Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳапрограммаҿы: Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц ала аҳәаа ахысра. Иаадыруеи абри аганахьала анҵамҭа ҷыда? Приморск ақыҭан иҟаз атәылахьчара аминистрра иатәыз абџьар шьҭаҵарҭаҿы иҟалаз аԥжәара зыхҟьаз азы ашьауӷатә усҭҵаара алкаақәа. Атуристтә бизнес алшарақәа раарԥшра, раԥхьатәи атуристтә форум. Ҳазҭоу ашықәс ианар 1 инаркны ҳтәыла ауааԥсыра ирымоуп алшара Аԥсны аҩныҵҟатәи азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ҿыц ала Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра. Изеиԥшроузеи иахьа Ԥсоу аҳәааҿ аҭагылазаашьа? Рхы иадырхәома ауааԥсыра Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы? Абри азҵаара ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳазҭоу ашықәс ианар мза инаркны, ҳтәыла ауааԥсыра Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҩныҵҟатәи азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ҿыц ала иахысуеит. 2007 шықәсазы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рнапы зҵарҩыз визада аиҭанеиааиразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны жәларбжьаратәи ашәага-загақәа ирықәшәо Аԥсны аҩныҵҟатәи азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы алаҵоуп Аԥсны ауааԥсыра Урыстәыла рыҟазаараан ртәылауаҩра шьақәзырӷәӷәо, рхаҭара аазырԥшуа ашәҟәқәа рсиахь. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аиқәшаҳаҭра ажәбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны ауаҩы итәылауаҩреи ихаҭареи шьақәзырӷәӷәо адокумент ҿыцқәа ралагалара аан, мамзаргьы иҟоу адокументқәа аиҭакрақәа ралагалара аан аганқәа адипломатиатә каналқәа рыла ақәырԥшыгақәа еимырдоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ҿыц ақәырԥшыга аганқәа еимырдо-еимырымдо аилкааразы ҳара ҳадҵаалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакрахь. Уи аҭакс Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иазгәеиҭеит ишроуз Аԥсны аҩныҵҟатәи азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ҿыц. Ашәҟәқәа ианрыхәаԥш ашьҭахь аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны атәылауаа Урыстәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳәаа иахысыр шрылшо аҩныҵҟатәи азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ҿыц ала. Абри азы аԥсуа ганахь адырра ҟаҵан Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аконсультә департамент анотала. Аԥсуа паспорт, аҩныҵҟатәи апаспорт измоу аԥсуа аурыс ҳәа проблема даиасыр ҟалоит, убри апаспорт, ишыжәдыруа еиԥш, уажәшьҭа иҿыцны иҭыжьны ҳамоуп, уигьы жәларбжьаратәи апҟақәа ирықәшәоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа. Излеилкаахаз ала, ауааԥсыра ирыздырӡом Аԥсны аҩныҵҟатәи атәылауаҩ шәҟәы ала аҳәаа ахысра шалшо атәы. Вартен Асатуриан Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц ҟаиҵеижьҭеи мызқәак ҵуеит, аха уажә ааигәоуп уи аҳәаа ахысраҿы ихы иаирхәо даналага. Иара иажәақәа рыла, уадаҩра ҳәа акгьы ыҟам, аамҭагьы рацәак агом. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟатәи азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиуразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа иадҵаало рхыԥхьаӡара рацәам. Уи мзызс иамоу ауааԥсыра ахархәаразы ирымоу апаспортқәа рыҿҳәара ахьнымҵәац ауп. Аха егьа ус акәзаргьы, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа урҭ зегьы рыԥсахроуп. Аусбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа иҳәеит, агәаранқәа ҟамларц азы ауааԥсыра заа иахәҭоу ашәҟәқәа аларҵар шакәу. Иахьазы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ҿыц зоухьоу 50 нызқьҩык иреиҳауп. Иҭахуп иаҳа еиҿкааны иааилартә азыҳәан, избанзар, шаҟа ирлас иаҳзааӡо уажәы ашықәс нҵәаанӡа, убри ала иаҳа иаҳзеиӷьуп, нас иаҳзеиԥылаӡом ашықәс анынҵәо, ауаагьы иаара ааԥсара роуӡом, ирласны ҳус ҟаҳҵалоит. Иахьатәила 50 нызқь иреиҳаны ҳаԥсаххьеит. Иаҳҭахуп иаҳҳәарц убри аҩныҵҟатәи ашәҟәы ала апаспорт захьӡу, нырцә аҳәаа аҟны аурысцәа, Урыстәыла аганахь уи иасыртәалоит. Иахьазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа аусзуҩцәа ашәҟәқәа рыдкыларазы аусура аамҭа ахыхь ауааԥсыра рымаҵ руеит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба диԥылеит Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Михаил Панов. Абри атәы аанацҳауеит аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Ари аиԥылара еиҿкаан аекономика аминистрра аԥшьгарала апластикатә ӡымҩангагақәа ҭзыжьуа анаплакы СПС Кавказ акәша-мыкәша ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аилкааразы. Урыстәылатәи аусҭкылаҩ аекономика аминистрра дадҵаалеит аус зциуаз Роман Гериеи анаплакы иҭнажьу аалыҵ аҭираз адилертә еилахәыра аиҳабы Саид Лакобеи иареи ирыбжьалаз аимак аҭыԥ ақәҵаразы. Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Михаил Панов ипозициа иазыӡырҩрыз аекономика аминистр Адгәыр Адгәыр Арӡынба аӡбамҭа идикылеит аусҭкылаҩцәа рыбжьара ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инарҵаулан аҭҵааразы. Анаҩс ари азҵаара аӡбара алыршараз изыхәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рыдкыларазы. Аԥсны апрокуратура хада аофициалтә даҟьаҟны иакьыԥхьит август 2, 2017 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан иҟаз атәылахьчара министрра иатәыз абџьар шьҭаҵарҭаҿ иҟалаз аԥжәара зыхҟьаз азы ашьоуӷатә усҭҵаара алкаақәа. Еиҭеиҳәоит Даурен Аԥшьба. Апрокуратура хада излаанацҳауала, абџьар иаџьаԥҳаны ирышьҭаҵарҭаҿ иҟалаз аԥжәара ахҟьеит уи ахьчара аԥҟарақәа реилагара. Раԥхьа иҟалаз аԥжәарақәа ҩба рнаҩс, ашьҭаҵарҭаҿы иҵәахыз егьырҭ ахкқәа аԥжәара иалагеит. Анаҩс ашьҭаҵарҭа ахыб амца акит. Аԥжәарақәа ирыхҟьаны Урыстәыла атәылауаа Санкт-Петербург инхоз Приморск зыԥсы зшьоз ҩыџьа Полякови Тимофееви рыԥсҭазаара иалҵит. Ахәрақәа роуит 64-ҩык. Дара рахьтә 35-ҩык Урыстәыла атәылауаа ракәын, егьырҭ Аԥсны инхон, рызегь ахәышәтәырҭақәа рышҟа инаган. Амашәыр зыхҟьаз аилкааразы ареспублика арратә прокуратура август 2, 2017 шықәса рзы ашьауӷатә ус хацнаркит, ашьауӷатә кодекс ахԥатәи ахәҭа 358-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны. Амашәыр ҟалеижьҭеи ицахьоу аамҭа иалагӡан излашьақәыргылоу ала, август 1, 2017 шықәса рзы атәылахьчара министр идҵа инақәыршәаны, Приморск ақыҭан игылаз аџьаԥҳани абџьари рыҵәахырҭаҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын. Амашәыр ҟамларц азы иӡбан бетонла иҟаҵаз ахыб иаламкьыскәа аӷәы ақәҵара иалагарц, уи камҳарц азы идырӷәӷәон. Ашьҭаҵарҭа аҩныҵҟа афымцатә мыругақәа рхы иархәан аусурақәа мҩаԥыргаӡомызт, иҟазҵоз ражәақәа рыла. Аусурақәа рымҩаԥгаразы ашьаҟа аҟнытә иааргеит 220 вольт ныҟәызгоз афымца мҩангага. Уи аҽны ашоура ахьыҟаз иахҟьаны, август 2, 2017 шықәса 11 сааҭи 45 минуҭи рзы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аанкылан. Заанастәи аусҭҵаарақәа рыла анапхгараҭаратә усуцәа аӡәгьы ашьауӷатә ус дузақәыршәаӡом, амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы агәаҭарақәа рымҩаԥгара ахьшәарҭоу иахҟьаны. Август 15, 2017 шықәса инаркны аԥжәара ахьыҟалаз акәша-мыкәша аус руан Хелотрасс ахаҭарнакцәа. Уажәы ари аусбарҭа аусзуҩцәа 18-ҩык иԥжәази иԥымжәази ахкқәа рыԥшаара иацырҵоит. Иҟалаз аԥжәара иахҟьаны 4,5 миллион метр ԥшьыркца ахқәеи урҭ рыԥҽыхақәеи каҳаит. Апрокуратура хада излаанацҳауала, ас еиԥш иԥжәаз ахқәа ауаҩы ибоит аԥжәара ахьыҟалаз аҭыԥ километраки 200 метреи инацәыхараны. Август 6, 2017 шықәса рзы ашьауӷатә усҭҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭан, аԥжәара техникатә експертиза аҟаҵара Урыстәылатәи аспециалистцәа алархәны, аха аԥжәара ахьыҟалаз имҭҟәацыс аџьаԥҳаны ахьыҟоу азы уи аус анагӡара залыршахом ашәарҭадара азҵаара иахҟьаны. Иазгәаҭоуп, 2018 шықәса нҵәаанӡа ашьҭаҵарҭа ахьыҟаз аԥжәара иахҟьаны иҟалаз ажра арыцқьара. Аԥжәара техникатә експертиза алҵшәақәа рыла ишьақәыргылахароуп аԥжәара зыхҟьаз амзызқәа. Убри азы амашәыр ахьыҟалаз ишахәҭоу игәаҭамкәа, аҭак зыԥхықәу ашьауӷатә хара узрыдҵом. Арратә прокуратура алкаақәа рыла иԥымжәаз аџьаԥҳаны ахыԥхьаӡара 80 000 цыр ыҟоуп, уахь иалоуп аԥжәагақәагьы. 2017 шықәса август мза инаркны иахьанӡа еиҵыхуп 20 000 цыра аџьаԥҳаны. Иԥымжәац ахқәа ахьышьҭоу аҭыԥқәа рыхьчоит, макьана ирыцқьамкәа иаанхоит аԥжәара ашьҭахь икаҳаз ахқәа ахьышьҭоу абнара. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа рҟны акыр шықәсатәи имаҵзуреи изанааҭтә зыҟаҵара ҳараки рзы ауаажәларратә шәарҭадара аусбарҭа аиҳабы, амилициа аполковник Рауль Есмыр ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Тҟәарчал ақалақь ахь уназго Ӷьаџьыртәи амҩа иху ацҳа иқәганы ҿыц ахҵара нап аркуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа. Акыр 10 шықәса ҵуан ари ацҳа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азымҩаԥырымгеижьҭеи, урҭ рымҩаԥысшьа атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ари ижәбо Ӷьаџьыртәи амҩа, ақалақь ахь ухазгало амҩақәа ируакуп. Араҟа ихыз аҳаблеи ақалақьи еимаздоз ацҳа акыр шықәса ахыҵуан. Атехника хьанҭа ықәсыртә еиԥш алшара амамызт, ауааԥсыра рзгьы ишәарҭан. Аҭыԥантәи анхацәа иҟарҵаз аҳәарала, Ӡыцәи Кәара ҳәа изышьҭоу аӡы ацҳа ҿыц ахҵаразы аусурақәа хацдыркит иаҳхысыз амзазы. Иахьа уаҵәы иқәҳаршәоит уи анаҩсаны, мчыбжьык, жәамш раҟара иара шәыроуп уаҩҵас иахьынӡаҭаху. Нас амашьынақәа ақәлақәо, ақәла иҟаҳҵоит, амаакырақәа аҭаны ишақәнаго ара, иаха ҳәықәԥсан амҩа иҟаратәны ауаа рыҩнаҭақәа рҿы инеиуа абас. Иажәыз ацҳа анықәыргалак анаҩс, аӡышьҭра дрыцқьоит, избан акәзар, амш цәгьақәа раан, аӡы аҳәаақәа ианарҭыҵлак иԥхасҭанатәуан ацҳаи амҩеи. Ҿыц зыхҵара иаҿу ацҳа уаанӡатәи еиԥш акәымкәа, амаакырақәа аҭан иҟарҵоит. Уи ауааԥсыра рныҟәара акыр иарманшәалоит. Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа ражәақәа рыла, акыр ауадаҩрақәа рԥылазаргьы, аусурақәа реиҳарак нагӡоуп. Амш ирнаҭар, мчыбжьык ала урҭ хдыркәшоит. Асмаҭ Шьакаиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 7 инаркны 10-нӡа раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп атуристтә форум цәыргақәҵа «Визит Аԥсны». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иҿкаахоит «Амимоза ашәҭра» захьӡу ааԥынтәи афестивальгьы. Аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи атуризм азы аԥсуа хеилаки. Ари аусмҩаԥгатә хықәкы хадас иамоуп Урыстәылатәи атуристтә операторцәеи Аԥснытәи аимадареи аиқәышаҳаҭра ҿыцқәа рыбжьаҵара. Ажәакала, атуризм знапы алаку рзы афестиваль даара ицхыраагӡа духоит аҩаӡара ҿыцқәа ралыршаразы. Москватәи аԥсуа диаспора ацхыраарала март 20 рзы ҳџьынџьуаа идырбахоит аҭоурыхтә драма «Кьалашьбеи». Убри аҽны Москватәи ҳџьынџьуаа реилазаара ԥҵоижьҭеи 60 шықәса ҵуеит. Аилазаара аиҳабы Беслан Агрба иазгәеиҭеит, агәаӷьра ӷәӷәа змаз, аҟәыӷара ду злаз, аԥхьагыла, арратә стратег, анҭыҵтәи аӷеиҿагыларазы амилаҭ реидкылара зылшаз Кьалашьбеи Аԥсны аҭоурых аҿы ихатә ҭыԥ шааникыло. Убри аҟнытә аҭоурыхтә драма «Кьалашьбеи» аилазаара 60 шықәса ахыҵреи реидҳәалара аҵакы аманы иҳаԥхьаӡоит, иҳәеит Агрба. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 4, 10, ҽынла 12, 17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.